Ана күні. Жетінші арна ақ жаулықтан аларға арналған шарасын жалғастырады. Естеріңізге сала кетейік. 7-қыркүйек күні. Жетінші арна Астана мен Алматы жұрты үшін мерекелік сый әзірлеуде. Бағдарламада аспаздық фестивалі, бауырсақ пісіруден Гиннестің рекордын орнату тағы да басқа қызықты сайыстар бар. Ал оған дейін біз арна арқылы аналарымызды құттықтау лебізін жалғастырамыз. Қабыл алыңыздар. Маған осы өмірге әкеліп, осында дәрежеге жеткізгеніңе көп-көп рахмет айтам. Ұзақ өмір тілеймін. Ешқашан ауырмай бізді қуантып жүре бер. Мен сені жақсы көремін, мама. Сен ең жақсы адамсың.